Экии, бөгүн бистиң студияның аалчызы Тыва Республиканың Көдээ ажыл-агый сайыды Лариса Санаевна Монгуш. Экии, Лариса Санаевна. Экии. Ынчаарга ам билдингир, бир-ле дугаарында ам бо үеде болза ам кижи бүрүзү дүвүредип турар айтырыг кыштаглаашкын кайы хире чоруп турарыл, мал чеми четчир бе, малчыннар кайы хире кыштап турарыл, кыштаглаашкынче канчаар кирипкеннерил дээр бол. Бо хүнде болза кыштаглаашкын ам ноябрьның 1-ден тура болза бистиң сезонда, кышкы сезон чаа эгелей берген кылдыр санаар. Технология сугаар ынчангаштың кыштаглаашкынче кирерде, черле бо ниити республиканың көдээчилери бо чылын белеткели шору кирген, эрткен, мурнуку чылдарга бодаарга, мал чеминиң белеткели мурнуку чылдардан 28 проценти хөй болганындан, мал чемин эң эвээш санап каан, бир башка хамаарыштыр дөрт ындыг ол чемгерер единица, орустап кормовая единица дээр. Ынчаар санаан расчёт-биле план ажыр күүсеттинген, мал чеминиң курлавыры четчир кылдыр белеткелди келген. Хуу-даа дем кижилерниң аразында, коллективтиг секторда, крестьян дем фермер ажыл-агыйларда болгаштың ындыг сельхоз дем ол көдээ ажыл-агый кооперативтеринде болза киргени организастыг болган. Чемниң курлавыры четчир. Че артыкшылдыг. Ынчаарга бо чыл ам мындыг кандыг берге болур деп баш бурунгаар белеткенип турар, соок дыңзыг болур азы улуг хар дүжер деп мындыг баш бурунгаар медээ кандыг болуп дыңналып турар боор бе көдээчилерге, көдээ ажыл-агый яамызының специалистеринге? Ийе, бис ону база чугаалап турар бис. Чүге дизе бис ам черле тыва кижиниң ёзу-чаңчылы-биле, тыва дем бо буддист талазы-биле чылдар санаашкынын санап көөрге, хан бо чыл болза бо 60 чылдың эң ындыг чымыштыг болза демир инек чылы дүшкен деп турар. Ынчангаштың демир инек чылының ооң мурнунда чылдарда эртип турганын өөренип көргештиң, хар улуг болгаш час соок боор дээр ам. Тывалап чугаалаарга болза, инектиң мыйызы чарлып чаштап турар соок чыл бооп болур дээр. Чүге дизе демир инек чылында мурнуку чылдарның ындыг дем чыл санаашкынын көргештиң, шак ындыг хевирлиг байдалдарны база көдээ ажыл-агыйда бис чугаалажып турар бис. Ынчангаштың ону база черле бистиинде ам анаа ниитизи-биле кээп турар болза прогноз, бо чылын хар чуга болур, соок дыка улуг эвес болур деп болза, бо Ляпинден келген, бо Тыва метеослужбаның келген прогнозунда ындыг болуп турар. Чеже-даа ол шак ындыг медээлер бар болза, бис база иштивисте белеткенип турар бис, ындыг берге чылдар белеткенип болур дээштиң. Ынчангаштың ам бис мал чеминиң курлавырын четчир кылдыр белеткээш, иши ындыг артыкшылдыг, кандыг дээр, бистиң болза эргиде ам резерв кормов деп ындыг доктаал турган, шак ол доктаал-биле болза мал чеминиң албан-биле шак ындыг күрүнениң курлавыры деп турар курлавырын база 1600 тонна белеткээн. Бергедей бээр районнарда, ылаңгыя бо бистиң кыдыг-кызыгаар районнар, Бай-Тайга, Эрзин, Тес-Хем ам 95 чылда база 1 метр улуг хар чааганын сактыр бис, 16 чылда база 1 метр чартык улуг хар чааганын Бай-Тайга кожуунга сактыр бис. Ынчангаш ол бүгү байдалдарны өөренип келгеш, малдың чеминиң курлавырын белеткеп каан. Ам харын ам бо шээр мал тудуп турар малчыннар билдингир, черле онза кичээнгей олар угланган болур, хар улгады бээрге-даа база черле ам шупту хемчеглерин алыр болур. Ам ынчалза-даа чижээлээрге Тожунуң Өдүген тайгазынга болза чыл санында улуг хар дүжер дээр, ивижилер шуут ону пат чаңчыгып калган боор. Ону ам силер база билир боор силер, көдээ ажыл-агый яамызы. Ийе, бистиң ам ол ивижилерниң улуг хар чаар шак ындыг берге айтырыынга бис ооң мурнунда 17, 18 чылдың кыжынында база ивижилерге ындыг улуг харда оларга шимчээр айтырыг, көжер айтырыг, ооң соонда дем ындыг хар кырынга халыыр снегоходтар айтырыглары дыка берге турган. Бо 18 чылда бир ындыг сес снегоходту ындыг иви-иви бригадалар аайы-биле берген турган. Бо чылын база шак ол айтырыгны катаптап белеткээр кылдыр, ындыг дузаламчы кылдыр ивижилерге чылдың эвес-даа болза кезек-кезек ындыг 3 чыл, 5 чыл болгаш дузалажып турар кылдыр ындыг план үндүргештиң, бо чылын оленеводтарга база 6 хире снегоход, оон ам арткан база шак ындыг көжер-дүжеринге чииктенипкеш, берге таварылгада чоруур кылдыр дээн дузаламчы акшаларны көргүзер дээштиң программаны кылып алган. Ам бо декабрь айда ол программаның акшаландырыышкыны көдээ ажыл-агый яамызының адаанда туруп турар фермерлерниң сайзыралынга деткимче деп фонду бар. Некоммерческий ындыг ол, шак ол фонду. Ол Сергей Сергеевичиниң хамаарылга чок, ийе. Ийе, ол черге хамаарыштыр. Ол фондуга акшаны белеткээш, ам бо чаа чылга чедир ол черлерин саткаш, черле бээр деп тур бис. Чүге дизе ол черге база хар ам манаптарывыста бо чылын кылын болур боор, кижилер шимчээр үнерде ындыг шимченгир болзун дээштиң дузалажыр талазы-биле. Лариса Знаевна, бо силерге ханам дорт хамаарышпас болза, бөрү, кокайлар айтырыы кандыг болуп турар? Көдээ ажыл-агыйга кугарал чедирип турар. Мурнуку чылдардан бир ханам ажыы-биле чугаалаарга, сая-сая акшаларны, ындыг кугаралды чедирип турар болуп турар. Ындыг чонну хууда-даа, чоннуң оозунда черле күрүнениң-даа мал-маганын чаар хорадап турган таварылгалар турган. Силер ам Ийе, ол бөрү айтырыы дээрге дыка улуг берге бир айтырыг-дыр. Ам бис билир-ле болгай бис, малчын кижиниң эң-не берге, бергедежир айтырыы дээрге, эргиде турганда болза мал оору дыка кончуг турган. Ам хоналаттырып чавырылган, ийи дугаарында малдың когарадыр эң-не улуг бир малчыннарның дайзыны, эң-не улуг малчыннарның шуут чүрээ өлген айтырыы дээрге ол бөрүнүң хора чедирерин талазы-биле шак ол айтырыг дыка чидиг турар. Ынчангаштың бөрүге хамаарыштыр ам эргиде болза бөрүлерни хораннаар кылдыр, хораннарны малчыннарга үлеп берип турган, совхоз, колхозтар турда. Ам болза бо агаар-бойдус камгалаар талазы-биле ол яамының ажылының тускай шак ындыг шиглениишкини бар болгаштың, ындыг хораннарны ынчаар үлээрин база хоруп каапкан. Ынчангаш ам ындыг бөрү дугайында бөрүлер көвүдээн азы бөрүлер хөй халдаашкын кылган, когарал чедирген дээш ындыг медээлер база удаа-дараа кээр чорду. Кээрге-ле ол аңныыр ажыл-агыйының ажылдакчыларынга шак ол медээни каяа болган, болган черин, малчынның турар аалын дыңнадып каарга, ол улустар боттары баргаштың, боттарының тускай ындыг дүрүмнери-биле шак оларны салыр, ында чүгле хоран-даа эвес, ында какпалар-даа бар, оон соонда дем электронный шак ындыг база какпалар дээш, ындыг элээн хөй ындыг бо чаа үениң негелдезинге дүүшкен шак ындыг өске чүвеге хора чедирбес дээн хевирлиг ындыг камгалалдар бар чорду, бөрүден камгаланыр. Оларны ол ажылдакчылар баргаштың, ол бойдус камгалалының улустары салыр апарган. Ынчангаш ол улустарга дыңнадыр чордувус. Ынчангаш олар база ол талазы-биле элээн хөй запастыг дыңнадырга-ла баргаш кылып турар. Ам хөй кезиинде-ле бөрүге алыскан мал дээрге колдуунда-ла сула чемгерилгеже үндүрүпкен, сула одарга салыпкан чүвелер болур. Ам билир улустар болза, сразу кадарып чораан болза, ынчаар келбес ужурлуг аан. Ынчангаш ол талазы-биле база бис элээн тайылбыр ажылын кылып чоруп турар бис. Чогум бөрүнүң черле сөөлгү үеде айтырыы мурнунда турганындан база чүге эртеп турар чүвези, 16 чылдан тура 20 чылга чедир бо өскээр чугаалаар болза, ам бо эрги команданың дүжүп турган сөөлгү чылы дийин-не, чазактың, чагырганың аан. Үезинде бөрүнү узуткааны дээштиң төлээр акша, бүрзекке 2000 акша, улуг бөрүге 8000 акша дээш ындыг төлевирлиг акша төлээр турган доктаалды чок кылып каапкан. Байдалындан база бөрү хөй көвүдээн турган, кым-даа ону узуткавас турган, улустарның ындыг бөрүнү аглап шыдаар хире октуг-боолуг, шак ындыг чөпшээрелдиг улустар ону шоолуг кылбас турган, чүге дизе ону узуткап-даа каарга, акша төлевес апарган, ол доктаалды күш кылып каапкандан база бир черже сөөлгү бо 3 чылда дыка бергедээн турду. Ам харын бо чылын май айдан эгелээш бо чаа чазактың тургустунганы-биле Владислав Доваждеевичиниң политиказы черле көдээ ажыл-агыйже көрдүнген, шупту ажылдарының черле бодунуң программазында приоритет дээрге мурнады көрдүнген. Мурнады көрдүнген сорулгаларында көдээ ажыл-агый кылдыр салган. Оозун мен дыка таарзынар чордум. Бо чаа келген бистиң ол команданың и дарганың база черле шак ол кол күжениишкини, угланыышкыны ындыг болуп турар. Ынчангаш бир дугаарында-ла ажылдай бергеш, ол бөрүнү узуткааны дээш төлээр акшаны бүрзек-даа дивейн, улуг-даа дивейн, чаңгыс хемчээлдиг шак ол акшаны тургускаш, доктаалды үндүрүп каан. Ынчангаштың ам база бо хонуктарда улустар элээн бөрүлерин узуткааштың, шак ол документилерин эккеп, ол дужаар ужурлуг черлерин көргүзүп, ол акшаларын төлеп берип турар апарган. Ону мен чүүлдүксүнүп көрүп чордум. Ынчангаштың ол талазы-биле сонуургалдыг улустар болза, бо дамчыдылгадан база көргештиң, бөрүлерниң узуткааны дээштиң, бүрзек-даа узуткаан дээш, улуг-даа бөрүнүң акшазы дөмей, ону ам элээн боттарынга, элээн кичээнгейге аваар боор деп бодап тур мен. Харын билдингир, Тывада ам ажылдап турар көдээ ажыл-агый сайзырадыр, хөгжүдер дээштиң, инек, чемгерикчи малым, аныяк өг-бүлеге кыштаг дээштиң, программалар, ынчалза-даа ам кол ындыг федералдыг программалар канчаар ажылдап турарыл, черлерге субсидия алыр, дузаламчы акша алыр дээн чижектиг, ажыл-агыйларга болгаштың эгелеп чоруур ындыг малчыннарга. Ийе, дыка солун айтырыг-дыр. Эргиде болза ам федералдыг программаның угланыышкыннары арат ажыл-агыйлар, фермер ажыл-агыйларынга дузаламчыларны 60-40 хуу кылдыр берип турган болза, колдуу ол эгелекчи фермер, баштай тургустунган фермер, бир дугаар тургустунган чылында, үш дугаар тургустунган чылында өг-бүле фермер дээш шак ындыг болза деткимчелерни колдадыр чоруп турган болза, ам сөөлгү үеде, чижээлээрге, ам эрткен чылдарда биске 560 миллион акшалар 17 чылда, чижеглеп алырга, келген турган болза, ол акшаның ам 270 хире миллион, чартыы дийин-не, 50 хуузундан хөй кезии ол шак ындыг чаа тургустунган фермерлерге болгаштың фермер өг-бүлелерге берип турган болза, ам сөөлгү үеде ол угланыышкынның дем хемчээлин эвээжедипкен. Шак ындыг эгелеп турар фермерлерге бир чылда-ла 20 миллион, ол өг-бүле фермерлерге 30 хире миллион бээр апарган. Ам келген акшаларның чартык кезии, 50 хире хуузу кайнаар барып турарыл дээрге, кол угланыышкынны өскертипкен. Россияның Минсельхозу чаңгыс өг-бүлелерге эвес, чаңгыс крестьян-фермер хозяйствога эвес, чаңгыс кооперативке эвес, кооперативтерниң, ой, дем крестьян-фермер ажыл-агыйлары-биле бүдүрүлге кооперативтериниң каттыжыышкыннарынга, орустап чугаалаарга, сельскохозяйственный потребкооперациялар, агрохолдингилер дээн хевирлиг ындыг 10, 20, 30 крестьян-фермер хозяйствоның каттыжыышкыннарынга Арат фермер бээр. Ийе, чаңгыс кижиге эвес, оларның каттыжыышкыннарынга бээр кылдыр кылыпкан ам. Чижээлээрге, бо чылын болза ам биске, бистиң Көдээ ажыл-агый яамызынга Россия Федерациязының Көдээ ажыл-агый яамызындан 366 миллион акшаны дузаламчы кылдыр көрдүнген бадырган, ол акшаның 60 хуузу чүгле кооперативтер каттыжыышкыннарынга бээр кылдыр көрдүнген. Ам бистиң 124 суму бар болза, 124 сумунуң суму бүрүзүнге-ле сумунуң девискээринде туруп турар 10, 20, 30 арат ажыл-агыйлар чаңгыс кооператив кылдыр каттыжып алыр болза, оларга ам чүс-чүс миллионнарны дузаламчы берзин дээштиң ынчаар угланыышкын кылыпкан. Чүге ынчап кааныл дээрге, чаңгыс ам тараа ажаар комбайнны, «Полесьени» садып аар дээр болза, ол Белоруссияның «Полесье» дээр комбайннары ам 14 миллион чей. «Вектор» дээр комбайннар 10 миллион. «Брянсксельмаш» дээр болза, 7 миллион 100, ам ону ам чаңгыс арат ажыл-агыйы садып шыдавас. Берип турар субсидиялар эвээш, ынчангаштың 10 арат ажыл-агыйы каттышкаш садып алзын, каттышкаштың чөптүг кылдыр ажыглазын деп турар. Чажыт эвес-ле болгай, бис ам эргиде чаңгыс фермер кижиге тракторну берип каарга, ол улустар ам ол трактор-биле малчын кижи чылда дөрт катап көжер турган болза, 4 хүн ажыглаар, тараа тарывас, арткан 361 хонук иштинде ол трактор ажыл чок туруп турар. Ам анаа моралдыг дем элээшкини хөй болуп турар аан. Ынчангаш ындыг болуп, эргижирек бар анаа тургаш, ону ам ынчаар мунуп турар тракторист кижизи база чок, ону мунар правазы база чок, бир-ле бир кижини ажыглаар, ону шүмчедир ам чаңгыс малчын кижиге, чаңгыс фермер кижиге ол ам ындыг чөптүг эвес ажыглаашкын болуп турар. Ынчангаштың ол политиканы мен база шын деп бодажыдым. Ынчангаш арат ажыл-агыйы бүдүрүлгелерниң дем деткимчезин хөй алыр дээр болза, каттыжыышкыннар кылыр болза эки дээш, бис колдуунда-ла ажылдың угланыышкынын шак ындыг тайылбыр ажылы кылып чоруп тур бис. Суму бүрүзүнге-ле бир сельхозпотребкооператив турар кылдыр аан. Ол кооператив туруп кээр болза, ол кооперативке трактор, комбайнны бирээ-бирээ кылдыр берип болур чей. Бир эвес тараа шүлү хөй болза, ийи трактор, ийи сеялка дээш берип боор аан. Бир комбайн ылап-ла туруп болур бир кооперативке. Ону алырга, оларга ам тывалап чугаалаарга, тижи чедер дээр бе, орустап чугаалаарга, ханам по зубам болур. Ынчангаш шак ындыг кылдыр каттыжыышкыннарга Көдээ ажыл-агыйның яамызының политиказы бээри дем бир дугаар очурда алыры база оларга белен. Чаңгыс кижиге ынчаар бербес. Ынчаарга бо айтырыг ол дараазында силерге салыр айтырыымга дөмейлежип турар хевирлиг, дөмей-ле ынчаар айтырыптайн. Бо хүннерде болза ам Көдээ ажыл-агый яамызының сайтызынга материал-техниктиг базаны экижидери дээштиң чарлаттынган ындыг хемчеглер программаны болза түр када соксаткан, катап документилерин хүлээп алыр болган. Мында мындыг чурумун дужаап турар документилерин болза ам кожууннар, ажыл-агыйлар шын эвес болуп турар дээр. Ону тайылбырлап көрүңерем. Мындыг турган, ол эргиде чарлап каан турган черде болза, бистиң ам бөгүнде хүлээп алдынган чазактың доктаалында көрдүнгени болза, шак ындыг дузаламчыны алыр дээн кижи, чижээлээрге, ханам сүт-бараан фермазы кылыр дээн кижи-дир аа. Сүт-бараан фермазы дээрге-ле адак дизе аңаа 100 инек азы 200 инек турар аан ам. Сүттүг инектерни Тывада ам шак ындыг уксаалыг инектер сатпайн турар болганда, соңгаар бо Саян артында дем ол бүдүрүлгелерден садып алыр дээрге, бир инектиң өртээ-ле 100 муң, 150 муң болур аан. Симментал породаның инектери ам 100 муң, 180 муңнуң-даа болза инээн ам 100-тү алыр дээрге уже 18 миллион шей. Ам 18 миллионну садып алыр дээр кижи, ол кижи болза бодунуң бизнес-планынга ол программага киржир дээр болза, 60 процентизин федералдыг бюджеттен дузаламчы кылдыр алгаштың, 40 процентизин боду кылдыр көөр аан. Ам боду ам 40 проценти дээрге-ле 18 миллион 40 процентизин санаар болза, ол ам 7 миллион 200 акшаны суггарып каар шей. Ам ындыг акшалыг араттар ховар боор аан. Азы чок болза капиталисттер ховар болур. Ынчангаштың кожуун бюджеди азы республика бюджединден база бир 20 хуузун төлежиптер кылдыр. 60-40 эвес, 20-80 кылдыр дээштиң. Шак ол черден чарлап каарга, оозундан документилер шын эвес бердинип турган болуп турар аан. Улустар ам 60-40 кылдыр кылыр турган черге 40 хуу бодунуң чезин шоодунга суп албайн, чүгле 20 хуузун суп алгаш кээрге, федералдыг бюджеттен 60 хуу болурга, артып калган 20 хуу ол шын эвес билдинип тургандан акшазы четпес болур, ону чедир билбейн барганындан чедир суп албаан акшалыг дээштиң, ол дем ол чежилгениң негелдезинге дүүшпес дээш, улустар конкурстан үнер ужурлуг апаар аан. Кирбейн баар конкурс че. Ындыг ол, ында билиишкин четишпейн тур, тайылбырлары четишпейн турган чорду. Мен өөренип көөрүмге. Ам ону ам чаңгыс аайлар тайылбырлааштың конкурсту катап чарлап каан бис. Ийе. Ынчаарга база бир берге айтырыг, малчыннарга ындыг кудук суг хандырылгазынга, мал-даа суггарар боттарынга-даа ам, аъш-чем хайдырар черинге кудуктар айтырыы-биле кандыгыл, чижээлээрге ам, чижек болза ам, Мөңгүн-Тайга кожуунда чидиил тургустунуп турар дээннер, база бо кудук, малчыннарга кудук каап бээр талазы-биле айтырыг. Көдээ ажыл-агый эргелелиниң начальниги-даа чугаалап турган, кожууннуң-даа удуртулгазы чугаалажыр мен деп турар. Ийе, дыка солун айтырыг-дыр. Ам бис билир болгай бис-ле, көдээ ажыл-агый дээрге черле ханы мал-маганны өстүрери-даа, тарааны тарыыры-даа дээрге ол ам бүгү бойдустан хамааржыр ажылдар болганда, бойдустуң күжүн көрүп тургаш, бойдустуң күжүнүң аайы-биле таарыштыр кылыр экономиканың салбыры-дыр ийин але. Көдээ ажыл-агый дээрге самолёттар бүдүрүп турган болза, чаъс шаап-даа турарга, долу хаптап турарга кылып турар, носки аргыыр дээн кижи чылыг крышажын дора алгаштың носкизин аргып, станогга ажылдап турар. Мында уяр-халап чүү-даа болурга, чаъс-даа шаап турар, долу-даа хап турар. Улустарга хамаарылга чок аан. Ам көдээ ажыл-агыйга хамаарыштыр ону чугаалап шыдавас бис, чүге дизе бис шупту ажык дээр адаанда кылып турар, дем ол хураганны-даа өстүрери, тарааны-даа тарыыры. Чүгле чер чылый бээрге, хар эрий бээрге, хөрзүнде болза градус, 6 градус апарган турда, хөрзүннүң шыгы 85 проценти турда тарыыр, ооң бертинде тарывас, оон соңгаар тарыырга, тараа кургап каар дээн ышкаш аан. Ам ол база-ла шак ындыг малды өстүрери болгаштың малды суггарары дээрге-ле, ону ам бойдустуң шимчээшкиннерин көрүп тургаш кылыр аан. Чүге тывалар шаанда чылда тос катап, сес катап көжүп чораан дээрге-ле, тываларның малы хөй чораан, ону эки өстүрүп чораан дээрге, тыва кижи бойдустуң шупту шимчээшкиннерин сайгаргаштың, бойдуска таарыштыр көдээ ажыл-агыйын кылып чораан аан ам. Ынчангаштың мен ынча деп бодаар чордум. Мөңгүн-Тайга кожуун дээрге бис ам бойдуска удур чүве кылып шыдавас бис. Бистиң болза дыка бедик 2500, 2700, чамдык черлерде, точкаларда 3500 метр далай деңнелинден бедик черде туруп турар аан. Ынчангаштың бир эвес ам шагдакы тыва дүрүмнер-биле алгаш чугаалаар болза, азы ажыы-биле чугаалаарга, бойдуска удурланмайн тараа өстүрейн, мал өстүрейн дээр кижи Мөңгүн-Тайгага мал өстүрер дээр болза, кажан-даа бедик черге кышта кылбас ужурлуг аан. Ам ынчангаш Мөңгүн-Тайга кожуунга анаа алызын алырга-ла кудукту какпас ужурлуг чүве-дир ийин. Кудук каккан чер-биле мал өстүрбес ужурлуг аан. Шагда эң-не хөй шээр малдың бажы Мөңгүн-Тайгага турган. Чаңгыс Мөген-Бүрен совхозка 45 муң хой турган. Чаңгыс Малчын совхозка 60 муң хой турган аан. Ам бөгүн ол хой эвээжеп калган шей. Чүге эвээжеп калган? Ынчан турда чеже хире ындыг кудуктар хап турган дээрге, ынча хөй мал бажы турда Мөңгүн-Тайгага чаңгыс-даа малчын коданынга кыштаанга кудук какпайн турган. Ам чүге улустар малын өстүрүп турган, чүге мал бажы хөй өзүп турган дээрге, чүге дизе ол улустар ынчан кыжын доңмас кара сугларны билир, каяа малдың кыштаан кылырын, каяа малдың чазаан, күзээн кылырын билир болгаштың, шак ол сугларның аайы-биле көжүп чораан дээн-не, көжүп чораан. Ам болза мындыг шей, улустар Мөңгүн-Тайгага бир эвес ам кыштагның дем киржикчизи кижи болза, олуруп алгаштың, мен дуу ол Ак-Хөл кыдыынга кыштагылап аар мен дээш, ол кыштагга чылда чаңгыс-даа көшпейн чурттаптар аан. Ол дээрге шуут ам малдың, Тываның бо зональная система ведения земледелия деп орустап чугаалаарга, шак ындыг болза зонага хамаарыштыр ажылдап кылган малды өстүрериниң болза шак ындыг дүрүмүн хажыдып турар кижи болуп турар. Чажыт эвес, бистиң бо төп районнарда база ындыг-ла болгай эле. Кыштаан канчаар кылып алган, ол-ла кыштаага кыштаар, чазаар, чайлаар, күзээр и тос катап көжер хамаан чок, чаңгыс-даа көшпес аан. Ол база шын эвес, ынчангаштың кыштаага кудук кап бериңер дээр аан. Ындыг турбас ужурлуг чүве-дир. Ужурунда болза кыштагны ындыг доңмас кара сугнуң кыдыынга болур, чазагны база сугнуң кыдыынче көжер. Улустар чүге ынчаар көжүп чораан дээрге, шак ынчаар көжүп чорааштың малын өстүрерге, бис ам көшкүн малчыннар шей бис. Көшкүн алда мал ажылдаар эле улустар, ынчангаштың шын кылдыр бойдустуң шимчээшкинин көрүп тургаштың, шын кылдыр көжүп чоруур болза, ынчан мал эки семириир, ынчан мал эки турар ужурлуг аан. Ам арга чок харын ам мал одарының чедишпези-биле чамдык черлерге кылып каарга, харын ам ындыг ол ижер арыг суглар, артезианский суглар дээр. Артезианский сугларга чедир ам 27 метр, 30 метр ханы болза, харын кудукту казып боор аан. Ам бир эвес 200 метр, 2000 метр болза, Мөңгүн-Тайга ышкаштың 3000 метр болза, аңаа кандыг тураа турбаа четпес, кандыг-даа насос сугну соруп шыдавас аан. Ынчангаштың мен бодаарымга, ол ам шуут шын эвес, ында көдээ ажыл-агыйның специализи эвес кижи ындыг айтырыг салып турар. Азы специалист кижи салып турар болза, ол кижи ол талазы-биле ындыг зональный технологияны хажыдып турар деп бодаар-дыр мен, ындыг айтырыг салып турар болза. Мөңгүн-Тайгага анаа алызын алгаш көөрге, ындыг глубинный скважина какпас чер дийин. Чүге дизе сугнуң деңнелинден турар чери дыка бедик болгаш, аңаа сугну алдын-мөңгүн, дем бриллианты-даа өртектиг кылдыр казып каар болза, казарын казып, чарыгдалды үндүрүп каарга, ону үндүр сорар насостуң, ындыг күштүг насос-даа бары дыка берге. Ынчангаштың мээң болза сүмем Мөңгүн-Тайга кожуунга мал малдаар дээн улустар болза, шаандакы эрги тываларның канчаар, көшкүн чоннуң канчаар көжүп чорааны-биле доңмас кара суглар көрүп чорааштың, шак ынчаар чаза-күзээн, кыштаан таарыштыр ынчаар кылдыр кылып алгаштың, чылда чаңгыс черге орбайн, суг сүрүп, оът сүрүп, ынчап көжүп чорааш, сес-тос көжүп тургаш, малын шын кылдыр семиртип өстүрүп аар болза, ынчан малдың бажы өзүп болур. И өске-даа районнарга хамаарыштыр мен ынчаар бодаар чордум. Арга чок черлерге дээр болза, харын ам 20 метрге казып боор-ла ыйнаан. Ам 1 метрни казарга 3500 болза, харын ам 300-400 муң акша-биле казып ап боор. Ол хире черге насосту салып боор аан. Оон ханылаарга, ол кудук касканның утказы чок, ооң орнунга кыштагны кылыр черни таарыштыр көөр болза эки. Ада-өгбелерниң ол сагып чораан, чурттап чораан черлерин, амыдыралын өттүнүп, ынчаар болза, ажылдап чурттаар болза эки болуп тур. Бойдуска удур шимчээшкин кылбас болза эки. Өскээр чугаалаарга, бойдуска хамаарышкан дириг малды өстүрүп чоруур улустар бойдустуң шимчээшкинин эки сагыыр, ону эки билир, өгбелерден эки айтыртынар, оон чок болза эки шак ындыг дагдыныкчыларлыг боор болза эки. Лариса Знаевна, база бир ындыг айтырыг бар, чидиг айтырыг ам. Малчыннарга чеде бээрге, кыргып алган хой дүгүн тут садар, дужааптар чер тыппас, көөрге, кажаа чанында оваалапкан чыткылаар чыдар боор аан. Айтырарга, ам канчаар дужаар аан деп база бис дээштиң. Эңдере хой дүгү сугда чыдар боор. Ам бо айтырыгны канчаар шиитпирлеп болурул азы хүлээп ап турар черлер бар бе? Чамдык улустар харын дужаап турар боор, эвээш-биче-даа. Ол ам дыка чөптүг айтырыг-дыр. Ол бистиң көдээ ажыл-агыйның сайзырадыр талазы-биле эң-не кол беш угланыышкынның бирээзи ол-дур. Бис бо 22 чылдың көдээ ажыл-агый талазы-биле ажылдаар ажылывыстың кол угланыышкыннарын ажылдап кылып тургаш, ону база шупту бүгү талазындан өөренип көрдүвүс. Дыка шын айтырыг, дыка херек айтырыг, чүге дизе бистиң ышкаш шак мындыг көшкүн хой ажыл-агыйын кылып чоруур республикага бир дугаарында хой ажыл-агыйын сайзырадыр дээр болза, хой ажыл-агыйындан үнүп турар продукцияның садыр болбаазырадыр шак ындыг таарымчалыг байдалдарын тургуспас болза, хойну өстүрерге база каражалыг боор шээй. Ынчангаш бо ам шагдан тура шиитпирлээр турган айтырыг дийин, харын ам орустап чугаалаарга, обросло бородой дээр ыйнаан. Ынчангаштың бис ол айтырыгны дыка эки билип турар бис. Чаа чазактың база шак ол политиказы ындыг болуп турар. Ынчангаштың Владислав Товарищтайовичиниң бодунуң ажылдай бергеш-ле июль айдан тура кылып турган программазы бар чорду. Шак ол программазын болза улаштыр кылырга, бир дугаарында Тывага Тываның дүгүн болбаазырадыр фабриканы шуут ону черле колдадыр кылзын деп каан айтыышкын протоколдары мен 10 айда ажылдап үнүп келгенимде шуут дөрт-беш протокол чыдар чорду. Ынчангаш мен ол протоколдарны бодум чөптүксүнүп, чүүлдүнүп, шын чүве болур дээш, бир дугаарында-ла сегирип алган мен. Ынчангаш ынчаар кылып турар бис. Бистиң командавыста болза ам ол мээң оралакчы сайыдым Сергей Мөңгеевич ол айтырыгны дыка чөпсүнер, дыка эки кылгаштың, доктаал ажылдап кылып каан турар. Мен ажылдап үнүп келгеш, ол доктаалды чазакка өөренип көргештиң, хүлээп алды. Ол доктаал ёзугаар болза ам хойнуң дүгүн күрүнеге дужааганы дээштиң. Бистиң болза 1 килограмм дужаарга 5 акшага хүлээп алза эки-ле ол аан. 10 акшага хүлээп алза, ак дүктүң эки-ле ол, кара дүктү 1 акшага хүлээп алза эки-ле ол болуп турар. Ынчангаштың улустар ылап-ла хой дүгүн көжерге-дүжерге артык апаарга, шоодайга тырып туруп, кажаазының кырын чоктаптар азы кажаазының иштин чоктаптар таварылгаларны бис бо-ла көөрүк бис чоп. Ол ам дыка ындыг берге болгаштың малчын кижиниң аарышкылыг айтырыы дийин. Мен ону дыка эки билир мен. Ынчангаш бо чылдан эгелээш база ол доктаалды ноябрьның 2-ниң хүнүнде хүлээп алган чазак доктаалын ёзугаар болза ам, хуу-даа кижи, фермер-даа кижи болза, 1 килограмм дүктү келир чылын ол Минсельхозтуң айыткан шак ол дүк хүлээп алыр улустарынга дужаар кылдыр айтыышкын үндүрүп каан. Анда ындыг ол дүүн дуу ол Кыдаттан кээп турар, кыдат кижиге эвес, именно бо күрүнениң болбаазырадыр шак ындыг садып турар черлеринче дужаар кылдыр дужааптарга, 1 килограммга 20 акша хирлиг или-биле дээш доктаал хүлээп алдынган. 21 чылдан эгелээштиң хой дүгүн дужаарга, күрүнеден шак ындыг дузаламчыны хуу чонга-даа, фермер-даа кижиге төлээр. Оон аңгыда Тывага шак ындыг дүктүң, хирлиг дүктү арыг кылдыр чуур, орустап чугаалаарга, фабрика ПОШ, первичной обработки шерсти дээр, дөрт катап хой дүгүн чуггаштың, хой дүгүнүң ындыг дем чезин, пряжазын кылыр кылдыр болза, шак ындыг проектини ажылдап кылып каан, конкурсун чарлап каан, ноябрь 17-де чарлаан, декабрьның 18-ке чедир болза заявкаларны хүлээп ап турар. Шак ындыг дүк фабриказы кылыр дээн кижи, шак ол проектизи 120 миллион акша өртектиг күрүнениң дузаламчызы бар. Ниитизи-биле фабриканың өртээ 240 миллионга кылдыр болза, конкурс бо хүнде чоруп турар, заявкаларын манап турар бис ам. Кым тиилеп үнер, ол кижи ол фабриканы кылып эгелээштиң, келир чылын күске чедир черле ол доозар кылдыр болза, шак ындыг требованиезин салып турар бис. Заявкаларны ам манап турар бис. Декабрь 19-ка чедир. Улуг-Хем кожуунда база малгы кежет дээр дүк болбаазырадып ажылдап турар база бир арга-дуржулгалыг сайгарлыкчы база бар-ла болгай. Ол мындыг улустар база Тывада эвээш эвес чүве, чаңгыс эвес. Ам ындыг улустар черле бо төлевилелче киржип, мөөрейге киржип черле аптар боор эле. Харын киржир болза, чүге дизе ам хойнуң кежин ам Кызыл-Казы көөрге, ында-мында мусорный контейнерлерде ынчаар кургаткан ак чоорган ышкаш ынчаар азып каан турар чүвелер дыка хөй. Ам ол каража. Ийе, ол ам малчын кижиге каража чей. Ынчангаш ам хойнуң кежин моолдар ышкаштың сапогтар даараар, идиктер даараар, сумкалар даараар кылдыр шагда болза шак ындыг хондур-дүндүр садик малчыннарга турган ийик чоп. Ам бистиң, мен бодаарымга, ол айтырыгны шиитпирлеп болгу дег айтырыг-дыр, шиитпирлээр ужурлуг-даа айтырыг-дыр. Чөптүг хүннүң чидиг болуп турары база шын-дыр. Садиктерни баштадыр кылыр, садик чогуруг турбас кылдыр деп шак ындыг проект бар-ла болгай. Главаның проектизи аан. Шак ол Владислав Товарищтайовичиниң чугаалап турганы болза, садик айтырыын шуут бак кыска хуусаа иштинде бир дугаарында шиитпирлээр, чаңгыс-даа садик чогуруг турбас кылдыр деп салып турар айтырыгга, ам чүгле ону бичии-ле өскертиптери, хондур турар садиктер малчыннарга кылдыр чоп өскертип болбас деп. Бис ол айтырыгны чугаалажып көөлүңер, мен ону бодумнуң шуут карандашка алыйн, бижип аайн. Бөгүннүң планнарының бирээзинге. Чөптүг айтырыг-дыр. Четтирдивис. Ажылдап кылыылыңар, ийе. Четтирдивис, Лариса Санаевна, бөгүн биске эгелээш бистиң көдээ ажыл-агыйның хөгжүлдезинге хамаарышкан айтырыгларга харыылап бергениңер дээш, силерниң ажыл-ижиңерге чедиишкиннерни күзедивис. Четтирдим. Бистиң дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду. Дараазында эфирге ужурашкыже, байырлыг.